Shalom. Horasma dihita salhutna nadong dibagas joroon. Dohot aka amang damang dainang nadong noeng dibagas tabe. Ada orang semasuk kita bagas apartang yang ngata tapahohoma martang yang bema hita di bagasan rohata. Amen. Tapuji matuhata maredehita sian bukwede nomor 3 ayat sada saat rodi 2. Hite gorni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di perbadian atau mau pelangit dohot tanoon. Amen. Tungi sema dongaku diaka banua gijang jala dukoniho dangadong di halomohon rohaku di tanoon. Nak pemeru sibuku dohot rohaku, sai debatado partano batoan ni rohaku, jala pajabaraku, saleleng-lelengna. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sai urupi mahami asa unang madele hami, ujuro hapogoson tuhami. Jala asa unang magopo hubai kami si lehon-lehonmu na denggani. Ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami. Asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasianganon. Lehon di hami haporseaon. Asa dohot hami parjabar di siteanon ni akan aporsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Turupuk epistel di pertanyangata di bagasan Bornginon, ima dienet sian buku Markus bidu 10 tolu ayat sada sahat rodi ayat walu. Tajahama mergati soring Markus 10 tolu ayat sada sahat rodi walu songonon mah hatani debata. Lao tumadikon bagas joroi ninna sahalak siseanna mamadok ibana. Bereng ma guru nami. Uli ni akka batuon, doho tongam ni akka jabuon. Halana Yesus mamadok ibana. Di dahulu jabu akan bulonon. Dan pasobon nanggo 2 batu martiti nasod gar-garapna. Dungi uju hudul ibana di dolok jetun, todokon joroi, pulikma di sukun si Petrus, Jakobus, Yohanes, dohot Andreas ibana. Kabuang Tuhani adigan masai, jala dia matadana, kabuang sombong masaludne. Jala dihatahon Yesus matunasida songonon. Jaga mahamu, sotung dililuhon halak hamu. Kailando narusulot manurut buarahu, akan namandok haudoi, gabi torot malindu rayon nasida. Asa molo dibege hamu barita nyaka hamu suon, rodi gaor ni namar musu, unang hamu tersonggot, dang terbahen somasa akai, alai dang idope ujungna. Hehe dosogot bangso maralohon bangso, harajaon maralohon harajaon, masa manang lalo marluat-luat, masa manang haleon, parmulani pabebeon na doi. Ido sahat hatani di bata, martua do na tumangihon hatani di bata, jala naupeopsa. Amen. Martangiang mahita Jehuba debata amanami asi nirohamdo nahu puji hami sahatu partikianon di pasu-pasu ho daging nang tordinami di padauho sian hami parmaraan
di pada hosian hami hagut turun las rohanami mauliate hupasatami tuho saluhudna dengan nibasam nahujalu hami di papunguhodo hami di bagas jorom nabadion memuji pasang agwarmu tumangihon hatam Tuhan Jehovah debata amanami Begion nami ma saringar ni suara marhiti-hiti hatam Tuoma pasat tami daging dohot todinan Partikian nam Asa saluhunna Boy hami mangatusi taringot tu hatam Tuk mahami gabi ula-ulam Parangem di tonga-tongani hasyanganon Marhite Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami Tuhan Amin. Horas madihita hatan itu hatang tersurat ma di buku Daniel bido 12 ayat sada ro di ayat sia terjama turpukta mar sikap soring songonon ma didok disi dungi ditiki ujui hehe ma Mikael idukni balgai na hehe humokop aka anak ni bangsom jadi masa matiki haguguton nasodung dumatangi ola nidung adong bangso sahro ditiki panipuli alai apala ditiki nasasadaima malua bangsom luhut akana jupang tersurat di bagasan pustaha hanguluan jala halak akan napatas meroha marsinodang sugut songon sodang ni langit jala nasida akka namanugu-nugu torop halak tu hati goran marsinodang sugut songon bitang ro di saleleng-lelengna dungi marnida maau Daniel gabe idama jongjong disi dua halak na asing nasada di baribaon di batangaiki na sadanari di baribanai dungi hubegema suara ni bawa na marpahian hori na jongjong di atas aik ni batang aiki laos di batol-tol ma tangan na siamun dot habirang dopak banua gijang asa marmang-mang ibana tu ibana na mangulu saliling-liling na ikon jolo salpu sadatiki dua tiki dohot satonga tiki naung binhul hian jala dungpe sohot perserahan ni pasi-pasi sian bangso nabadiai ipe asa merujung saluhut nai
alai ninna ibana ma lau maho ali Daniel ai ikon buni jala tersahap akahadai sahat ro ditiki panipuli ora nidong sa ni turpukta hamuna akadongan na ni haulongan ni tuhata turpukta ima sada pernidaan ni naposona ima si Daniel talingot tungolu ni akana porsia di ujung ni ari ni debata sogut songod dia ma pernidani boy mata bereng di si nasatia do debata tuaka nasatia tu ibana imana perjolo bereng otak ala didoko do di bagasa turpuktai dung masa akai sogot di ayat 2 jala toropsian halak namodom di bagasan orbu ditanui tersunggul sogot nadeba tuhangoluan saliling-lilingna nadeba tuhaurahon meragam-ragam gabi bias-bias saliling-lilingna jala halak akan apatas meroha marsinodang sogot songon sodang ni langit jadi dibereng si Daniel ima haguluan sogot diangka na marhaposan na satia tu ibana na hehedo saluhunna ima akana moding na hehedo akana modom akanong mate di tonga-tonga ni hasyanganon alai na mangihuk ma didokon naking alai diba na diba tuhangoluan saliling-liling na diba nai bias-bias mai dang arong marguna dang marlapatan jalada pona gabi dihargai noni alai gabi bias-bias dang adong lapatan na boy ma didokon ni molo di sekolah minggu na julu gabi suban ni narokko mai raina suban ni narokko mai gabi api gabi panggarai ni api ni narokko alai akka nampatas maroha ima tuhangoluan saliling nililingna jala marsinodang songon langit ibana marsinodang songon langit jalana sida muse manogu-nogu halak tu hati gora jadi mulata parwao di naing ditogion hita aka namangolu dope noaing asa manoktong sadia tu debata satia tutuhani maka ngoluhon lamani rohani debata asang giat songon na di ayat na parjoloi gabe tersurat di bagasan pustaha ngoluani ima goarta akka nama kangoluhon hapor siau ni tutudu nunga terdidi hita di bagasan goarni di bata ama anak doton di berbadia alai ikon di parangihon doi di hangoluhon asa toktong tersurat goarna di pustaha hanguluani alani ima si parjuak konota saunari songon si Daniel di masani turpukon ima nani lilian naso di halomohon nahumal liang na ibana alai di tata ibana do ngolu ni akan namarhaposan tu de batasugut nang pedi lilei nang pedi pusa nang pedang adombe identitas ni habang saonna identitas ni hamoraonna dohot parmargaonna alai baga-baga ni debata dison tu bangsoi nang tu hita di bagasa pertikion papungu-pungon na do suguti bangsoi jala imatikina haluau ni masa jadi
neng dohonon nama tu hita satia ma tu debata manok tong ma satia tu debata songo dia pe parngoluat ta manok tong maha prosyaun nang pe ro akka haba-haba ni ngolu nang pe ro akka padao ni di ngolu tau satia ma tu iba marhaposan ma tu iba tadana na marhaposan imana di ayat tului di dokod desi nasida akan nasida manugu-nugu toruk halak tu hati korang. Jadi akan namang kokoluhon haporsiaon tu debata namang kokoluhon ima hata di debata di bagasang ngoluna ikod di patudu ma tu akan huma liang hati korang. Nang hita be kontigor mahita marhaporsia tutuhani sotung do holan goar sotung do holan katipi maneng holan balangko nunga marhaporsia alai sah ma tu parangi nama noktong maka porsiangi debata nang pe songondia hamaolon di tonga-tonga ni ngoluna nama noktong marsinodang mabuan hatiuron tuliat ni portibion nang pe ibana di pusa maneng dille nama dagam tu hangoluan na saliling nililing na dang holam managam tu hangoluan na tabo di portibion alay managam do akan ada kehidupan yang kekal nantinya jalo otta sia debata adong hangoluan lehonon ni debata sugut di tonga-tonga ni ngoluku diau dihafor siauku jalan ini dituntut sebenarnya keseriusan makalunguton parsadaan tu maradok perdebatan makalunguton parsauran tu adupan ni debata memang akamanga kenang bornginom ma ujungan ta partangyangan ala yang koruhata hadiriota datung nama rujung martangiang torus dohita martangiang molotung ta paujung pe di bornginon partangyangan wek pertangyangan di rumah tangga alayang go hita setok tong do hita mertangiang tu dewata ale mulu tapanok noti tarimangi bohado pertangyangan di 2020 sada di HKBP Jeruju bohado pertangyangan di HKBP Jeruju di masa Covid 10 siang na masa pandemi bohado pertangyangan ni ruas ni HKBP Jeruju bohado pertangyangan takano marsada-sada atina adul do songon nani ado panesi Daniel di turpuk tahun nang pe mau galubangi nang pe holom dalani anggo si Daniel torus do martangiang maradok pod debata satia ibana tu debata alaita kami ibana adong do hangoluan nai baru lehono ni debata sogut di tonga-tonga ni ngoluna di tonga-tonga ni bangsona buado hita nasa huria nasa persekutuan rapak do hita di masa pandemi rapada pehita di masa ni haholomonon noaing martangiang tu Jahoba gabis sada sulu-sulu mai di ujung di pertangyangan tahun salah sada evaluasi mai di ujung di pertangyangan tahun noaing wado tutuhami di masa pandemion walau pinanok nota dok kenang akamang dok napo sebulung di son batung maulun wae
Namaolan no yang papungu-punguhon be. Namaolan no yang papungu-punguhon parsaurani be. Di tonga-tonga ni na humaliang ta. Ala adong don no yang bahasa. Molo ijo tu gereja. Kopi 10 sia amang. Molo tu paradaton. Dangadong be di dok pola kopi 10 sia. Tepat duduk di gereja ton 1 meter tabai dope. Ale molo di paradaton ni bere kamu kamanga kenang. Dangadong be di sejarak. Alai rame do jolma borhat tu si. Ala yang go tu bagas joro. Tabering ma partang yang atta borngino. Songo dia ma ramena. Songo dia ma gudang. Tabereng ma muse akar roster pertanyaan di ganup minggu. Adong donaro, adong donasoro. Ima nama rosteri ngaitik tikot desi guarna. Lo soro, lo so yengkos, lo so di parohahon. Arong do guarhu ibagi do rosterna, dibagi do pertikianna. Alay nang ro, nang go pala sahali ibe, ibana. Arong doi, alay yakin doa dang kita na pungobe, dang nahita na pungobe no ay. Beberapa nakana malas, memang jarang do tu gereja. Alaya kajamita tabigi holan na tuhita na rajinon ma ipasahat atay agiat boy tapasahat tu akana sida akana so makangoluhon ima persekutuan di HKBP Jerujon ay persekutuan doi mulai bahan di sigwarna ho mada mengukur suhu roster mo ma sadarion roster mo ma dibinggon di partangyangan persekutuan doi. Malu diargahon di mana dihangoluhon ima na melindungi manang na padibudimon ima persekutuan ni habang sooni hasadaoni di bagasan debata kuatir dohita noaya kamang kainam puasa ala ni hagiot ni perdagingonon gebe umura do jolma borhat tusi daripada manangihon hatani debata. Di bagasat trupukta takas do memang didok desi songo dia ma asa marsinodang hita sogot songo dia ma asa gabe parsidot tita ima halak na patas marroha marsin hodang dia dopan ni debata nama nagunogu jolma tu hati koran marsinodang sogo songon bitang di saliling nililinga ro di saliling nililinga. Jadi ima contoh naking manang renungan di hita songon dia do hita nuai lo mengadupi nama asa di bagasang ngoluta martangiang dope managam dope tu hangoluan sogot pikiran mahanguluan sugot sonari piso mangulu dupe ati na songonido pikiran dupe tu sugot sonari piso mangabe alayang ko si Daniel so mangap sadarion so liya kobe manganaw sadarion alayang ko sa perbuini hasu dosaudo so diau pitahoy mangulu dua sugot na iban ay mati pe daging na hehe do sugot ala dihangoluhod do ha patason meroha do ibana dihangoluan saliling nililing na alay mo tu mangolu pe di portibion gajang umurna alay mangolu di hagolomon mangolu di hazahaton di naso marpatas roha datung mangului di hari marsugot di baga-baga ni debata marhite-hite terpukta hata ni debata maneng jamita di borhinon di pergugui mahita asa satia manoktong tu debata asa satia di baga-baga ni debata nangpe tung tabo uli baga-baga ni portibion
mana di kode bata unang na adong dope no muli no digan ima hanguluan saliring dililing na suhut tung tawa torang-torang pesongon dia do cara ni idok kodo naking dia pisteli mulutong arong pe aka bangso mangalo bangso arong pe aka banjir arong pe aka gempa patujolona do pe patujolona do pe arong parsahiton kopi saplusia patujolona do pe manulukiti ngoluta iseno na benar-benar merhapor siang tu debata iseno na manok tong terus rotu gereja maning martangiang tu debata di masa pandemi patujolona do pe iseno na totong satia mandokot tu debata mau lihat madiho patujolona do pion kopi saplusia berarti arong do penau para muse arong do penau para muse tapi ring marong beritakan noaing batak tu batak pemuda Pancasila menyerang PBB pemuda artinya Persatuan Pemuda Batak di Medan masih lemparan isi guys sudah isi Batak tu Batak punguan ni Batak marporang masih aduan boy mamasay sugot aka namar dongat tubuh nama sugot muse namar tinuduhon nama sugot muse marporang nama dirina pikiranna turohana disoma ditentang haporsiauna ibagasa rohana dia batado di bagasan pikiranna hapor tibiodo ulu masih patatalu roha di baik pikiran gabe madabu maimana tuha hulum asuguk mana re rohai na di pikiran majolo asal majolo tigo niula Manga niba doa kalan nasing nai. Jadi moloma sapeti hitanoai. Parukilon maneng sitaono. Haba-haba maneng gelumbang ni permuluan. Patujulona dope. Manulukiti hita. Tohodo hita marhapor siaon. Tu debata. Moloma sape parsahitot di hitanoai. Neng disukun hita. Tu dia doh mangalua, tu dia batado manang nadang. Walau masa sampai pergumulan ni keluarga di hita, tu dia doh mangalua. Jadi marhite-hite turpuk tahun, neng didok matu hita naking songon na digijangi, manok tong mamar hapur siaon, satia ma tu dia bata, di ngoluna, satia ma tu dia bata, di huriana. Tu tahun depan unang behola songono benya pertanyaan ngata. Gok manian. Tu tahun depan ahma muse didokon preses natuari doho di sinu di distrik Ungai Pasahat tahun kesehatian. Ala memang hakabipi sehuriai be ulo dak saroha be tang sehati be dang sepisi be dang saurdok be dang sa jiwa be rohama ni parroha hinna manawai alai ben HKBP ma tahun 2022 tahun kesehatian saroha sude saulau sude saparange sude samisi tujuan nah sarupa ima terbukti. Jadi paingot tentu kita satia matu debata manoktong menagam baga-baga ni debata janji Allah di hanguluan sogot martangiang terus gomos martangiang tutuhani melemah sampai noaeng
di dirtehe Sintang banjir, di Pinoh banjir, di Sangga banjir. Ada ngisi keluarga ta, saya tangis sita, saya tak pikiri. Tuhan ini kita mengeluhan. Tuhan pergugui mak. Leo mabisu mengadupi nama saya. Di keluargaku doh seluhuna na adong dihutai. Inama mulu saya pikiri doi ana masan waing dihalahi di Borginon ulu marang mudumbi masuk angin doh kalan nasing nai tubuh mah penyakit alai yakin dan percaya rohita tutuhani boido di pamanum de batai boido dijagai de batai dah pola marsahit nasida nang pemasa musibah jadi marhiti-hiti terbuktong Satia matu Jehovah ola nibana do nabui menugu mapermahani mangaleo dihita alus nauli na denggan dalan ni las ni rohatta akan marhal porsiaw tibana dang hola di portibion doh do di ngoluan sogot martangiang mahita Tuan Jehovah debata amanami nunga ubegi hami be hatam na manuturi hami asa satia hami tuho tung masape galubang ni perngoluan di ngolu nami masape akana masa di hasianganon alay anggo hami dang natung morot sian hapersiaw nami diho ido panugu-nugu ni hatam di hami di Borginon tutu masa do di tonga-tonga ni hami na humaliang pandemi sia tahun 2010 sia 1 tahun 2021 diberi kodo Tuhan hasation nami ganuk marsada-sada akan marhapor siaw Tuhan diberi kodo parangin nami diberi kodo tangiang nami atik na holan si palesem do manang si paulado martangiang di boto hodoi alay Tuhan di bohali hohami di Borginon di nama sape saluhuna pergumulan ni ngolu nami saya tu hodo hami mangalualo marpos ni roha satia tu adupan Tuan Jehovah de bata amanami dang hola dihahi pason hami mergumul do di tonga-tonga ni rumah tangga nami sian ni anakon sian akka farkarejuan sian akka ekonomi Tuhan di namasa akai tuho hami marhapurusan tuho hami mangaluan asa obatam murohanami jumulo dung dame rohanami boy mahulului hami aka alus solusi pinargogoan ni todim gabe tubuh ma aka silas ni roha di tonga-tonga ni pergumulan nami ganuk marsada-sada unang loas hami sa itu ki unang loas hami sa itu matangis alay leo madi hami bisu do gogo habis taran asang giat hami jongcong dirgap mengadupi nama saya martangiang tu adupa memangaluhon saluhutna disodo hami Tuhan pungung angkanya nakom menama kapor siaiho di jamita nahu begi hami di Borginon sipatado lebah hami tutu Tuhan maradupun ho molo sialani igabe mardosa hami sesama Tuhan asa tama hami habauran ni pasu-pasu ali Jehovah de bata amanami
ruas ni huriam namar saur do pako marhiti-hiti live streaming di borngino paso-paso mana sida leo di nasida gugu asa sayanggia boy nasida mangi huton asa boy nasida makalason paso-paso marhiti-hiti ibadah ramoti maakan apa sebulung nama kubasi leo bisuk leo gogo sayanggia nasida Tuhan marhiti-hiti ulang nasida gabe songon pacur manasida menyalurhon barita nauli marhiti-hiti teknologi naungadong dihan asimaruham Tuhan sesa saluhuna dosa nami maneng maradopon ho maneng maradopodongan nami jolma asa tamahami habauran ne las niroha nasian hoi marhiti Yesus Kristus Tuhan nami mauliate mandiho amen. Mari demahita. Tapasada rohatta martang yang maita ale Tuhan di bata ama na marhabangso di banua gijang mauliate madiho ale Tuhan jal ho puji pasangap pami ho pujo kami di bagasa Kristus Yesus Tuhan nami Tuhan di bata Jehovah ditikon ale Tuhan nunga didongani ho hami rotu bagas joromon ima partangyangan nami sehali sabulan sehali saminggu nanaing si patu paun nami opola di bornginon alani ale Tuhan mangido hami tuho tong dongani jadai ring-iring mahami asa tong tur di perbadian na syakoi madongani hami. Tuhan debata Jehovah hubok kami di tangyang nami dia manami situa ceha purba na tongod di bagasa parsahiton ina nyonya hutajulu boru turnip udu na situa sitorus nyonya situa marpaung boru manurung Jesril si manuk kalit dohot PR sirait natongon sonari opname di rumah sakit mangiduhami Tuhan asa jamama nasida asa humisar hatop sehat jalamalum akka pamatang nasida siap parsaitoni pargugoy akka obat do akka sipanganon asa margogo nasida dinalaho mangadupi na masai tarnumobi di keluarga di nasida le Tuhan lehon pos niroha pahot hapur siauna asatong dibagasa tangyang dinalao madala ni ngulu tujulan nari nang diwak kami di tangyang nami di salhut ya kanakon nami natongon di bagasa persekolahan sian SD sahat SMA dinalaho mengadopi ujian umum
Alani ale Tuhan, mangidu hami sian asimi lewar roh do bisuk, hapis taron na siyokoy, asaboy na sida, majawab akka sukusukun na nang sedopan na sida, asa gabi, jolma na denggan jala na boy na sida mamuji pasangak guanmu tujulan nyari. Tong tubok kami di tangyang nami di salut iyak kanakon nami natongon nunga di umurna alai dang dapok rokap dope alani ale Tuhan mangidu hami patudu jala pasahak matu nasida sirokat nito dina hobar tolomoni roham suang songon inang diaka yanakon nami natongon na sudah pokarejo alani tong tuho pasatami hasakho na pasahaton ulaon dinasida asaboy gabe bohal parnguluan tujulan nari tong hubak kami di tangyang nami saluhut akka na tua-tua ni yakna konami leo roa bisuk doha sabaron dinalau mamulu-mulu mangajari yakna kanamion asa di bagasan dame do lasni roha tarlumobi tong mangihuton ho Tuhan nami Yesus Kristus si Pangulo kami. Uwak kami di tangyang nami disaluhut uluan ni hurian nami nang akaparhalado saluh keluarga asaleo roha bisu na sekel Tuhan do asabaron dinalaho mamulu-mulu saluhut na akarwasna di Jerujuon asagabe hasangapon hamliam madiho hubok kami tong ditangyang nami songon inganan manang bagas joromona li Tuhan asaho manamia dison na majagay nang dohot jabuni huriyay padawak kamara padawak kanasudenggan lehor rohadame saluhut di ingananon na humalyang sa asa boy hami martangiang mamuji pasangak guarmu di ingananon godang do pinatuhan pangidon nami na so tardo kami aleho boto hami di batana mangulu doho na tahu na sikop na lehonom mudo di hami hobar tulomon di hami huboto do Tuhan pardosa na gudang do hami maradopod dengan nami jolma tarlumobi maradopoko di bahay ni sesama dosa namin na gudangi unang mga bati at kahabaoran ni pasu-pasu na naing si pahatom do petu hami o matangyang pangiduan naho pangasaw kami hola di bagasan ni anakmu Kristus Yesus dan nami asimaruham jalan matang yang namion di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Debata Jahuba namar habangsa di Banua Gijang mau liate dohot puji-pujian mahu sobaho kami tuho di Borninon
di bagasan pertanyaan nami songon pangujungi ni pertanyaan nami di huriam manipat di bagasan sataunon lehonom mumatiki menguduti pertanyaan ni huriam tu tiki-tiki nanaimro Tuhan nung ngahubigi hami hata naong pinasahat ni naposom hata nabadia manuturi rohan ang pikiran nami asanggiat ali Tuhan terbaik kami margogo marsihohot makaporsiaiho nang pe ragam akanamasa di tonga-tonga ni parngulon nami ubotoho kami ali Tuhan tung masa pe akka parsorion di tonga-tonga ni parnguluan nami keluarga lepas keluarga bahkan lunggu lewat lunggu tok tonggo diramuti ho hami jala dipargugui ho dipasu-pasu hoko do tu hami posni roha asa tok tong makiring tuho Ditangyang nami borngino nali Tuhan mangido hami tuak kadongan nami natongon alani namasa banjir diak kadongan nami na adong di Sintang di Sekadau Sanggau suang songoni nang diluat akana asing piali Tuhan pola nasida le Tuhan ikon mengungsi sian inganan nabi kinorhoni banjiri pos dorohanami ali Tuhan ujumangi dohami tuho lehonomu madina sida gugu jala pos niroha huhut lehonomu ali Tuhan pangurupion marhite hite akka dongan nami natongon boy mangang rupi nasida marhite gogo nang marhite si bahenon na peali Tuhan say padau manasida siam marani daging doho toddi padau nasida sian keputus asaan alai lehon madinasida hahi pason ali Tuhan huhut toktong margogo marpos ni roha mangido pangurupion siako songoni ali Tuhan nang dibornginon buat kami di tangyang nami aka uluan ni huria uluan ni pamareta asa toktong hona mangalehon gugu bisuk dinasida laho mangalean manang patupahon akan narikot di nani uluhon nasida asima rohamali Tuhan selehon ma dihami saluhut na kesehatian saroha laho manguduti akka ulaon narikot si ulahonon nami Tuhan dibornginon buah kami di tangyang nami sude akka namangula di namaragami molo mangula di bagian kependidikan pargugui manasida jala parbisuki asanggiat tarben nasida mangalehon akka ilmu pengetahuan kobar tu tingkatan ni persikolaan na ganuk kobar tu metode na ikon si dalanan nasida kobar tu namasa di obason komana mangaleon bisu jala ragam lasni roha dia tenaga pengajar songoni nangaka persikola boy nasida menerima persiajarani dohot dinggan songoni mali Tuhan nang akka dongan nami na parkarejo di lembaga-lembaga pemerintahan nang di pasar homatoktong namar gugui hon nasida huhut nama masu-masu parkarejoan nasidai
asa marhite ya le Tuhan mabaur pasu-pasu lasmi roha di tonga-tongani keluarga. Songoni mali Tuhan terlumubiak kadongan nami na di bagasan bornginon ikon karejo alani parkarejuan nasida ikon memakan waktu di malam hari nang nasida piali Tuhan pergugui ma asa dau siam marani daging doho todi dau nang sian aka sahit pe. Tuhan di bagasan bornginon buat kami di tangiang nami asa homa toktong na masu aka ina naung mabalu mangaraduti keluarga ya nakon na tongon ikon radutan nasida dope asang giat ali Tuhan nangpe di bagasan hambaluon nasida toktong makirim di pangurupionmu toktong ali Tuhan marlas ni roha di bagasan na madalani ngulu naung pinaradim di nasida songoni ali Tuhan nangakayanakon na sopot somarama sopot somarina homatoktong nagabe ama nang ina di nasida ali Tuhan homatoktong na mga leon pangaramution patupahon nasa narikot di nasida marhite aka perpanjangan tanganmu na adong di sekitar nasida. Tuhan di bagasan borminon buat kami nang di tangiang nami akayanakon ni huriang nama kirim dope di parkarijuan na sodapotan karijo dope makirim toktong ali Tuhan di rokap ni todina oma toktong na patuduhoni ali Tuhan suang songoni nang akka keluarga na makirim dope haroroni akayanakot di tonga-tonga ni keluarga ramoti pasu-pasu manasida Tuhan asa anggiat na hinirim ni rohana sida yali Tuhan lehonommu hobar tulomo ni roham Tuhan mula ne mahami satokinai sian bagas joromon ramoti mahami saluhut na di perdalanan asang giat tol hasami tu bagas nami ganuk marhahi pason dau siam marani daging toh todi pematoktong nama ngaramuti hami uhut nama dongani hami uju mangulon hami di bagas nami ganuk pematoktong ali Tuhan nama ngalehon di hami gogo nai baru lau manguduti aka ulaon nang ari-ari naung pinaradim di hami ganuk marsada-sada jalo matang yang nami Tuhan nahu sobahok kami Tuho marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Soy
tatang Yakob ma pelianta hali de bata manamina di banua gijang horo-horoan ni salut silihon-lihon na dinggan dan nasaw libasa na mauli utus upasat tami masa na lohom mitu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uwa na hucus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa parasyang hami pilihanon pati bulhon harajom matong-atongan ni huriam doho di portibion buhay marwa nami marhiti-hiti todim asalam mutadahami godang ni siloliom mitu hami asalam girgir hami modok moleate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amen rapita mangidu di tangiang aliyama nami na di banua gijang say pinorbadia magwarm say Roma harajom say saut malomeruham di batongon serumana gijang lema tu hami serohang uluan siapari say samadosa nami sompanesa nami idusa rinongan namar dosa tu hami unang hami tu yutu pangujunan kalau mahami sian pangago ay horna puna harjaun dohot agugon rodi hasangapon sa leleng nilelengna amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus holong ni rohani debata amata do persauran ni tod di perbadia mana mangaramoti dohot nama masu hamu saluhutna. Udul Mahita ala on nama pangujung ini pertangyangan di bagasa tahun 2020 sada arong do di parade huriata tikso sadia si panganon do sinumon aka inanami boy mara manang natiga akan poso makubasi ate kainang asa maneng na po sa bulong narong dison ngolo adong diurupi ma alay tagaso tapangan do tainom jemulo mahita martangiang pinasa mamangulo tangiang tuala amang huta julu moliate ma